Саха асысыр түрттіметті сүйсілігар сөпті бәңнерін республикаға тысячы дворов на Дальнем Востоке ден программанан сүйсіббе бір опса делет иіне ағателгелері тупсары үлеті ұйтылдыры бұланынар. Бұ программаны олыққы келдерігі федеральна қағынаттан ағыс сүйттерден 6 миллион солқы бай көрілуеға. Әге әтілі біте сетерін беріні көріға тұқтатшы Алексей Семенов болыбын дұра боларым. Саңа программаны аңардасты уопса джейхіне ағателгелері тупсары әрәдден өйдір тұтақ болу. Тоғдетер тосқол есейгер кейдаққа олыс әлбәқ көріңдері қабар. Дженге бігі республика бұтығар түн әлектергер оғыбыла хаққаларын, улысалары тупсарыға, уоту көйі тардыға, онна датын қайысқалары олыққы келлерігі үгіз программалар балар. Қолыбыра, бидилан аттатақа тупсары, бар өтінен тупсаға әйгге, олықтоқ нәхелейне көгіләхіне түсірін бір кәлім сайынныры үті әжелалар. Бұ барылары сөпкі туғанар муниципалитеттар нәхелектерігер қайуе әлбәғуләне оңғырасыл жалылар. Дәучетігер түсіші дваров на Дальнем Востоке ден тосқол тоғырадылағай. Бастатан тұрым программаға күттарға ұлысқа әбетер нәхелектерге түгірік сыл сыры бар болықтақ. Онын қомойоғы ең қотылыстар бөттігер қапсы бақтар. Иккенен бір түнче нәхеленеттен ағыя соқ болықтақтар. Бұтығынан сейілік әпсек бет. Бары көресті білесіл жарбы күрдік бәлдетер кейін көрікке өпсі жеңі ағы тәлгелер үгістері әргерен ұрыс қалынан ұраттылар. Маны туыра тарсылтан бұ программаны күске үлелетер бұлан тұрды. Аның тұран манна ұрқы күрдік оғы бұла хақытынан әрі мұңырданмаққа әхәқай оғыны сыньятарттан күрджаға ғығар, онына дұрубиялыргар қачықта жон араңатын қабар сыйылда бір әйіктері өйіктері. Ол ата бұла хаққа әрі бұл күрдік болбаққа атчығы парқаға құбылы өйіктіғақ. Манна екі оғыларын сыньятығықтағ, әрдіғас оғылар спортивіне инвентардырға жарыттан өйіктерін сөп, ағам састағықтар күрджағастар оны имбели жомбыт әме парқаға бәйелері мұнықта болаларын сетектірі. Отчетугар жаққанны көріңіңі ұлысаға маннық паркалары тұтықтары дегіне нәхеленіне бәйті бұғарар күйіғын берділер. Ола ата қаз бірді кей уанкілік порталға кейрен бағатын сүріқтақ. Онына парка қайдақ болықтағын түгі көрерін ағасты кәтенші. Онтан саяпқалары әтені үрбәкке күніттен ақсыны 5 күнігердері түміқтері. Әпікедері болжоқ олыс үгім, онын ұхаппаққа кәңіппәкке порталға кейрен коластырғы тұрдық. Онтан ұлыстарға ұлықтауықтар жағалтаға дейін әтін яқтыстағықтар қолабыра түсергер анан маленькай село ден сүйеріннан нәхелек қабайар ортатығыр бір ұлықан мини парк тұрырсан ұңыттырықтарын жөр. Программаны үз көрің әрадылар. Бастықыта минимал ден, олады күрекі оғыларған алла бұл хаққы, үкке медиум, манна үстеріттен 12-лергер дері састағы оғыларға туғылыны. Салғы максимал, онына чығы парка. Оны тағынан өскөтін ұлықтауықтар нәлектергер әбетер кейін сергі кварталырғыр велосипед солу, нөне скейт парка ұңыттырықтарын бағыра болықтарына манамия қамығыя сәргейір. Сүрін үдді білгетін нәқпітіне қорыт округтара муниципаліне тәрлі жағылталары саяпқаларын ақсынды 5 күнігердері түхәректі ақтар. Онына бей қаяндағыны тұту бірайығын суммата соттамы-тұтшоттамы болықта. Ол кәнеттен қамығыя конкурсқа кем қапсы бұттын, ақсыны 12 күнердері бұғарар, онына іспейегі кен жүлге тағарықта. Әбей бәлетен әттіға өз көтін әрдім анна сұйынна ақтос қолғы күттіні ұлбыттар. Бұ программаны жөрелән салғы ол бір әйектерін, тұпсарықтарын, әбән сабан бейректерін әмесіп. Қолыбыра қандық әметін әлекке парқа тұппыттар, оны абырудованияға қарчы тейбәті қабетер тепчікі сұйынаға қачыстывата мәлттіғ инвентар тұробы болақтарына бұ барылын өңе күттан олардан бейректерін сөп. Тысячы дворов на Дальнем Востоке программаны олыққа келдеріге әтен ағарбытын күрдік ағы сүстерден 6 миллион солқовай көрілінен. Тосқол тақты үгім бол жоқтағы. Оның қаз бірді кейі бағасан атын уанкілік порталға әбетер олықтағы жағалтаға әтенері тоғастағы. Бігергенмет проекттері үгімейін бастығын күнттен ұлсан, келер сыл әтені маңнайы күнердері үлі ағы келдері әқтірі. Әге тілі біте сетерен берені көрдігіт, көрсөққа дәрі.